Bawipa nih hi chimawm ah rian a ka fial i amah vialte kha ka va kal i hi pennak ko hi ka va chim si. Cu tikah a dihlak i ka kalnak khua kha thong khua le hnih sawmsarih le khua hnih tina a si. I khua pakhat ah hi voi thum voi li voi nga tiang khoseh tuah ah a ka auh ṭhan hna ah ka kalnak khua a um. Khoseh ka tuahnak a pa si i ka chim ah cu thau thum le zakua le sawmsarih si ta. Thong li tling deng. Sihmanhsehlaw a khua i cu khua thokha le zahnih sawmsarih khua nih a si ti kha ka chim duhmi a si. I Pathian nih rian a ka fialmi pechannak zumhnak thlaici tuknak ca-u hi tuah kaa timi kum thong hnih thong kha timhnak ka ngei cang. Sihmanhsehlaw keimah hi ca a thiam lomi tangkhat lo a ummi ka si. Maram tlangzau ca zau hi ṭha te ka thiam lo. Hakha ca zau ka thiam lo caah cauk tuah cu kaa tim ko nain ka tial le ma ka palh le ma. Cucaah kum 23 chung kum thong hnih thong hnih le kum 23 chung ahhin he tiah Hakha ca le Maram ca hi leila ka leila i ka ra cawn lema i tukum thong hi midang fial lo i keimah kut te i Maram Maram ca le Hakha ca hi cu keimah hrimhrim nih keimah kut i subject 72 vialte ka tial lai i ka ra chuah dih lai ti hi ka ra timi si. Hi Kawl holh le Kawl ca le Mirang le Mizo ca hi cu keimah ka thiam ti lo caah holh a thiammi, ca a thiammi hna sinah bawmhnak ka hal hna lai i anmah nih a ka bawmh lai i thonghnih le kum 14 15 chungah hi cu Mara, Hakha, Mizo le Kawl Mirang bata panga i cauk hi vawleicung khuazakip ah hmuh dih seh ti ka duh caah tuah kaa tim. Cucu hlawhtlinnak ka hmuh khawh nakhnga thlacam kan ka bawmh u law ti hi hmasa bik ah na zapi lakah nawl ka ngei hna.